semana ida nia laran, Komandu PNTL konsege rejistu kazu insidente hamutuk 77, enkuantu kazu asidente iha 17. Kinta-feira ne'e, portavós Seguransa no Ministériu Interiór hala'o konferénsia imprensa hodi relata ba públiku kona-ba servisu Autoridade Seguransa no Migrasaun nian. Portavós interinu Komandu Polísia Nasionál Timor-Leste, Superintendente Asistente Polísia Mozinho Correia informa, komandu konsege rejistu insidente diária ne'ebé akontese husi loron 29 fulan Dezembru tinan 2025 to'o loron 4 fulan Janeiru tinan 2026 hamutuk 77. Iha mós tipu insidente hirak ne'e mak hanesan asaltu, violénsia doméstika, arma branka, asaltu seksuál no burla. No insidente iha territóriu nasionál Timor-Leste tomak. Sistema jestaun insidente PNTL nian rejistu katak, husi dia 29 de dezembro 2025 to'o dia 4 de janeiro 2026, rejista 77 insidentes. Husi totál insidente ne'e hamosu 88 autus krime. Ita haree husi insidente ne'ebé ke barak liu tama ba top 5, hanesan asaltu, 42, violénsia doméstika, 20, arma branka, 4, asaltu seksuál, 2, no burla, 2. Insidente lima ne'e mak okupa fatin dahuluk iha top 5 iha. Haree husi munisípiu, munisípiu Dili nafatin rejistu insidente ne'ebé barak liu. Tuir fali Baucau, Manufahi, Viqueque no Lautém. Portantu, tipu insidente ne'ebé númeru aas liu mak asaltu no violénsia doméstika. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.